Malawi Today. Akhumbo soko tiyerekeze kuti judicial review ili nkati kuno Megi ayuza kuti ikhoza kumawerengetserabe komanso kuwulutsa zotsatira endi amegi anabwera apa Sangwani Mafuliro andiuza ine pano kuti tiwulutsa mawa zotsatira. Tiyerekeze kuti Megi aulutsa kunena kuti wapambana ndi mmodzi mwa awiri wala apawa, chitachitike ndi chani? Kukhala kulumbiritsa kapena ziyima kayi chifukwa cha judicial review mchichewa tikhoza kunena kuti madando, kuunika kwa madando kumeneku? Okay, so ndiyambirira kuti zikalata zonse zimene zapekedwa court sinazione, koma ndaona manotsi amene alemba wambuye olemekezeka apenga. So pano zikuoneka ngati kuti kunapita pempho lonena kuti awalole president adziko amene sanala kandida chipani cha Malawi Congress Party ndi chipani cha Congress Party kuti apereke madando awo kapena ayambitse mlandu kuti court iwunike zimene zachitika pa chisankho. Court gamula kuti chilolezocho choyenera kuti chiperekedwe ndipo lachipereka. Ndipo pali pempho lina lachiwiri lonena kuti ndondomeko zolengeza kuti amene wapambana ndani pa chisankho chimene chichi akhoti ayambeka ayimitsa. So akhoti ndipempedwa kuti ipereke chiletso kunena kuti ndondomeko imeneyo yambeka yayima mpaka nkhani itatani itamvedwa. So court inena kuti si pakusoleka kuti tero yayi tifonera kuti chimene kumapanga challenge kapena chimene mapiro kadandaula ku court ndi chilinganizo chimene the commission yapereka kuti chisankho wapambana ndi ndani. Technical word yake timati return ndi verdict kapena decision imene make imapereka kuti pa chisankho izitinapangazi wawina ndi wakuti. So court unena kuti pachifuirena kuti tikuyenera kuti tikhale ndi chiganizo chimene chocho mwakhana kuti nyuma mafulumira kubwera kunokoza dandaula kunena kuti tialete Malawi Electoral Commission kuti apitirize ndi zolengeza kuti wawina ndi ndani. So mwachidule ngakhale court inapereka kuti madando likhoza kuwalandira ndi kuwamva lakana pempho lonena kuti bungwe la Megi lisiye kuyendetsa kapena kupereka chiganizo choti kuli pa chisankho chimene tinachita pa 16 September amene wapambana ndi ndani. Akhumbo soko malingana ndi zotsatira panopa zikuonetsa kuti apita mthalika chipani cha DPP ndomwe akutsogola. Tiyerekeze kuti Megi alengeza kuti amuthalika apambana ndipo akufunika kuti alumbiritsidwe. Zitenga nthawi yayitali bwanji asanalumbiritsidwe ndipo atalumbiritsidwa ngati mtsogoleri wa dziko? Mlandu upitirirabe ku court judicial review kenaka zinthu zikhoza zasadabuzidwaso? Okay, so mafunso awiri. Wani ngati foti mene court la gamulira pano ndoti palibe choletsa bungwe la Malawi Electoral Commission likhoza kulengeza kuti wapambana ndi ndani pa chisankho chimene chinachitika pa 16 September. Likalengeza kuti wapambana ndi ndani ndiye kuti pamakhala masiku 7 lamulemana kuti kuchokera pa tsiku limene bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza lapanga declare kuti chisankho wina ndani mmene mudikire a minimum of 7 days, a maximum of 30 days musana mulumbiritse munthu. Kutanthauza kunena kuti amene atapambanewo amene panopa akuzachidziwikira kuti ndamuthalika ndekuti 7 days kuchokera mawa ngati angalengeze mawa o 7 days kuchokera lero ngati angalengeze lero pamene akhoza alumbiritsa sangalumbiritse masiku 7 asanakwane. Koma akalumbiritsa sikuti ndi mlandu wathera pomwepo ya ngati mukakumbukire 2019 atawinanso President Mutharika
mlandu koti unapitirira ndi mchaka cha 2020 koti linamula kuti masankho sanende bwino linamula kuti masankho achitikeso so zitatero ndekuti tinapiranso ku masankho. In this particular case, of course, Bakoloka quite a curious occurrence in the sense that angapambane ondora choka kucha kwa bomba ndi ulowa bomba and in the event kuti mwina mlandu kukoti wako mera odanda ulawo ndekuti koti likozoleka kuti amene analipo wanda amene abwererenso so ndiri kuuza bwezeretsa achabwera bomba kuti tipireso ku masankho so bakozokhala titu kachifuimbire mono koma nzona kuti makoti alinako kuthekera kolongosola zimenezo so tizizoti tudwa Malawi kuchita nazo jenkhayi. Ndimalandira funso pompano kuchokera kwa producer wanga akundifunsa kuti ndikufunseni kuti inuyo nkuona kwanu kunoko kuli complaints handling mechanism ya Malawi Electoral Commission nchifukwa chani Malawi Congress mkuganiza kwanu sindikunena kuti mutha kukhala kuti mukulondola kapena ayi komano kuti nchifukwa chani sana digire complaints handling mechanism ya MEC imene kawiri Justice Sana Beontari Majagu manena ndikudumpha zimenezo ndikupita ku court chachitika nchana papa don't they have trust in the Malawi Electoral Commission Mike? Mina fusemeno nisayanke chifona kuti this is a live case so and you might be prejudicial. Absolutely. Tikhala kuti muna wake tuwaika pampenja mbuyole mekezekabe pakuti ayipalangitsa mwadero so sense maloyedo mulanchito yathu kuti mlandu oti uli live wewe udzipeka pamangombe wapi chipake nongo yankha mafunso ajeno kuti zikatero zimatanduza chani atizikozochitika mtundu wanji yako pakuti kaya wamene apita kukoti walapitsa kaya amene akutero zimenezo ndoti ozunguta ndi maloya komanso akoti amene akupangana.